subscribe tha dei. So, hello family. Good evening. Good evening. Angton hanta arni sam kardom dei ho family. Lapen abang ke hedi Akimi Vlogs along angton hanta kardom dei ho. Lapen abang family, ane non abang konatsi dai ma pulo tangte hedi, ha hidi chelang dai pu, apar nisi la, so kachili evar he. Poti. Hala he, so kachili evar ahut he, hala har lahai ta, ane evar dun mati di. Lang the-oi bon pu amatsi. Arve jangpik mati. Ko non ta yo arve o blue pusi puthu, arve jangli pu. Sining bang hedi, o blue an yo. Scenery bang hedi. And don atum non bang lo pulo tangte, ha hidi dampo pulo yo. Pu hem sor pen. Kongsin ekta che-ot lok lo yo lagi. Yo. And don atum, nanglitum hanta nangpaklang ponpo dei, ta. Chalo, cameraman. Aya. Ho la he. Limu arong nangchak lun lok yo. Okay, don atum, nonsi nangleng lang yo lapu super bike lapen yo. Sining bang lo pulo tangte hedi o blue yo. Ekdom ingting thurlo, arve nangjangpo. Lapen a-time mang lo pulo tangte, a-time mang hedi family, 4:30 lo dei. Lapen bang ke non bang netum hidi dambomlo yo. And don atum ya ho hem asor ta nanghong hepinlo. Lang the-olo yo. Atumi he, atumi dik malom pen ta arve kejang lok jang sir man bang lang thepik an yo. Arve kejangpo yo. Ekdom pure the pen ik thurlo. Arve jang-ole ni di. Arve jang-ole pu. Ha? Lahai lahai arve jang-o mati. So poloti. Jang sir ma arve ta. Inglum chok ite ma. Inglum thuplo boi tu mati me. Inglum thuplo. Okay, don atum, apirthe pen amatsi hedi, non abang ke, la, so kachili along bang hedi, inglum thuplo, jo. Pirthe pensi, lapen hem asor bang lo pulo tangte, lang si lok lo iho. Jo, apirthe pen inglum choklo. Atumi, ato dap, arve kejang apotlo la, inglum thuplo. Ladak ma anse selang he yo. And don atum, si dun lang dei ho neta. Alom so bak la he, di, si hur hur nangpo hala hem asor pen he. Oh, yo ho, hem asor ta si lok lo mati. Neta si dun nangpo lasi. To. Lapen, nangpaklang ponbompo dei, nanglitum hanta, nanglang unno dei ho ante. Okay, don atum, ako hidi chedam thulo yo, amo hedi arve jang dun mati yo, cham inlo lata. And don atum, amo bang hedi arve jang dun masi arve the suli yo, cham elo, inung an ta cham elo yo, yo. Non abang ke, amo hedi hala, dora isi bang hedi si tang elo, lapen abang ke non, dora isi dolang pu elo, lasi non ako hidi chedam thulo yo, lo pulo pulo tangte. Arve kethe soli nangphanun dutlo bang e. Lalo. Jumphuli phula po ya. Ekdom lo. Ingsam thur alo. Lata cham elo yo puma si apirthe pen. And don atum ho ladak adim abang along bang hedi si elo, non dak an solo yo dolang. Dak abang lang the hoi lang yo. Achili han inglum rang rang lo. And don atum, non abang lo pulo tangte adim an nangle thu eli lo yo. Lapen yo, hem asor he, kedam chat pik an lagi. Yo, ladak abang ke hedi, Ladak abang e sitang hoihoi lo amat arve nangphan dundut, arve nangjang dundut pu alo. Kedo kedo chetlang he, ladak ta seta si pik anlo. Amo pen si si lo bo arve nangphan dundut lo abang. Don atum, lapu abang lo pulo tangte hedi. Sitang alo. Non hadak adora dolang. Lapen abang ke lapu lo pulo tangte yo. Alang ta hedi, nai chingten po yo. Lang the soli yo. Lasi hem asor abang e hao la hedi. Ho la si ret lo la abang ke. Yo. Yo, kangbak po. Cherso avelo yo. Okay, don atum te, lahai, laso kachili abang hedi la nangdingde ik abang ke mane langdun unai, mane laso ajoine pensi sok along mati dia masi arnivang yo, mane lahan lok lo khial nai lapen abang ke mo lake ding anchot ta kalilang ako achili kephu ta hedi, ako nang phu thu nanglang mati. La-an, lapen ako e thu nanglang. Yo, la-an diktik hedi, akejoi ave. Lapen mo la-an lote, sapso chet pon ke. Non ako abang hedi arnivang lo, nai lang nangpo. Lalo. En don atum, non abang lo pulo tangte la along lo yo, kisi thu nanglang. Lang thepik lang la along ta. Dak abang e avelo yo. Amo an lang the hedi. Avelo. Non abang hedi. Okay, don atum, non abang ke arni samlo yo lapen ladak abang ta hedi. Sitang thai le yo. Avelo yo. Lapen yo, lata. Chi-ot chok lo. En don atum, ne abang lo pulo tangte yo. Amo arve jangpo hedi dono dak ano ekdom e-ok hereng no si lo. Ingsam thu aret lo. Lapen hedi. Non abang ke arni samlo yo. Chalo. 3500 lo. Ista melang lake. Tut, nang karting. Dah. Ista melang bailong. Okay, don atum te, non abang hem damsi lang de. Lapen arni samlo yo, hem ta hedi damsi han an kachitu nam nanglang mati di, lalo. Emethang si angton chepar pu nang er masi hedi. Oh, kostopik, kostopik, lalo. Yo, lake si tekang phari pu yat bo. Echa ta. Ne bi tekang ke pu yat he. Chalo, let's go. A few moments later. Okay, don atum, non si yo, hem nangleng lang di. Lapen abang ke ingtingpik an yo, ajo lo. Non abang ke an han chitun pu, pu yat lo yo. Pu hem asor abang ta. Lapen puja abang yo. Oi, pila, oi. Pi pulo. Nang thai longle ma? Nang han nai lang tung ong ong lo to abang e. Nang han he. Nai lang tung ong lo to ho. Yo lake. Amahang along ta kachihi. Hi, pu dino. Aba. Good evening pu no. Good evening. Good evening pu. Good evening kalilo. Good evening pu di. En don atum yo. Lapu han kebibi adim abostu pusi lake. Kelem lok lo. Di ja. Adim lo lake. Lahe. Lahe yo. Adim. En lapu lo pulo tangte han kitun bo pulo yo. Pi han lo? Dumke. Bala someng ta dak kai ta dak dokok pi di. Okay, don atum yo amo he, hidi pen vangdet ta hedi, lang lung ta chinglu longle lang. Lapen abang ke amo yo, amo he si hedi, ichu chingtip dam lang de ho. Lapen laso apot ta hedi, lang chinglu longle pin na. Non abang ke, ha. Oh, pila. Hi, Puji. Hi. Hi. En don atum, non abang hedi, lang ta chinglu un-edetlo, apar nisi malom pen abang ke hedi. Aneka gorom, gorom pu mati, non abang ke kangsam apai litpik an nilo, lalo. Kosonsi lang chinglu ma, pu amo pen ta hem asor pen ta hedi, chingki bom chethan bomlo lo si. En jo, lata lang chinglu le lang amo pen ta, di. Laso achichi lo ke opo di. Ha? Hello, madam. And don atum yo, uklok lo la. Alang lo pulo tangte alang paso lo lo. Non la. Laso achichi hedi, laso chichi ke-upo. Parke, to. Non ephrang hedi, nangthan pon-etpo de. Chomepik an ho, laso achichi lo pulo tangte hedi. Kosonsi kechoning, ha? Oh. A recipe, semar po, a chutney hedi, to. Mo nangpaklang ponpo de, chomepik ti. Nangthan ta pali ho. To, mo nangthek nongpo de. Tangte stay connect de hong ton ta. Yo, ta. Ahu kilok lo. A few moments later. Okay, don atum yo, lapu hem sor atum lo pulo tangte an chulo yo. Lapen abangke la nephan arjuje pinsi hedi an chula. Komat permission pen lo na an cho ve? Ne methang. Nang methang ha? Oh, ako nangthakdun power do la. En korpi de yo. Lahai de, ne chot de ho. Ahok nangtin dun kong na. Don atum, lalo. Tangte, non abang hedi, an chodun thulang de, amo hedi, ne abang lang chinglu dam masi. Latum along abangke, mane an kecho abang nangphodunde detlo yo. Amo hedi, ichu chingtip mati. Ichu chingtip lo, ma halapu pen, chu chingtip pen vanglo, ma ha hidi damju. Hidi dam pen abangke, hidi pen abangke, nangleder olo mati di, non ajo lo mati amat an han, ane chutun lo, yo, alam abangke, lapulo, apor abang dam bin lo. En don atum yo, la he, ta nanghong hedi la, nephan he. Tangte an chodun lang de, ta. Chomepik de, chomep. Labang lumkek lo, anpare labangke chichi, anpare harsun, anpare nangpo. Nangpo biri, chomepik an lalo. Apa mo pen neli le nangthan di. Ha, lahelo. Kechum lahai si nangthek nongle dar yo. Harsun lahai pen kechum hedi. Lang chinglu dam rong ma he, ne abang he. Kechum ma hum thek nongle chomepik. Ok hane phibi ko ho. Don atum lalo. Nungve abang lo pulote. Ok abang angse kaka. Nai di. Mami de la jalo nungve. Good. Good ha? Chome ma ja. Lu, lu, lu. Lapu. So, okay, don atum te, pini a-video abangke la-an vetlo. And lapen abang he, family, akimi lang pulo tangte, like non lapen subscribe non de ho, di. And don atum, ako akimi a-vlog tame, ako vanthu dap prang ko jo. Di ha? Laso tari yo. Tangte de ho. Love you. Nonton.